Ko e polokalama talatalaifale ʻa e mātuʻa ʻIkale Tahi Mālōlō, naʻa nau fakafofongaʻi ʻa Tonga ni he ngaahi taʻu lahi. Teʻeki ke kamata ʻa e polokalama ni, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e kau tangata ʻiloa he malaʻe ʻo e ʻakapulu ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻi heni mo e tangataʻeiki faifekau, Pohau Palu. Neongo ʻene aʻu ʻo faifekau pule he vahefonua, ka ko e tangata naʻa ne fakafofongaʻi ʻa Tonga he ʻIkale Tahi. Kamata ʻaki haʻatau lotu, pea toki hokohoko atu ʻa ʻetau talanoa. Mālō. Muʻa ke fai ʻetau lotu, te u lau atu pē veesi folofola ko eni, toʻo mei ai Levitiko 11, veesi 44 ki he 45. ʻA ia ʻoku pehē: He ko au Sihova, ʻa au ko homou ʻOtua, ko ia mou fakatapui kimoutolu, pea mou māʻoniʻoni. Pea ʻikai te mou ʻuliʻi homou laumālie ʻaki ha momoʻi faʻahinga totolo ʻoku ngāue ʻi he kelekele. He ko au Sihova ia naʻe ʻomi kimoutolu mei ʻIsipite, ke u nofo ko homou ʻOtua, ko ia te mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, fono maʻu loto he fakafetaʻi. Faingamālie kuo ʻomi he pongipongi ni, mau kei ʻinasi he moʻui. Ko e moʻui, ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia ʻa e ʻAfiona kuo ke foaki maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku mau ʻinasi ai ʻiate kimautolu kau tau fakafonua ʻakapulu motuʻa, ke hanga atu ʻi he pongipongi ni, koeʻuhi ko ʻemau tokangaekina ʻa e kahaʻu ʻo e maʻimoa ʻakapulu he fonua ni. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, hangē ko e folofola kuo mau fanongoa. Tamai, folofola ki ʻIsileli, ko au Sihova, ko homou ʻOtua, ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Pea ko ia ko e meʻa kotoa pē ʻi he fonua ni, ko ʻemau fakakaukau ia ke fakaʻotua, ke māʻoniʻoni pea haohaoa. Ko e ikunaʻanga ia ʻo e meʻa kotoa pē he fonua ni. He naʻe mokoi e finangalo ʻa e ʻUluaki Fā ke tuku ʻa e fonua ni ki he ʻAfiona. Pea ʻilonga ha meʻa te mau fai, ke langilangiʻia pea tuʻu ki muʻa pē ʻa e ʻAfiona. Mau lotu pē ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e polokalama ko eni kuo mau aʻusia. Mau lotu pē ki he ʻAfio, ʻomi pē ha maama feʻunga ke fai ʻaki ʻa e, he meʻa ʻaki ʻa e kau ʻakapulu tutuku fakafonua ko eni, ke langa hake ʻa e maʻimoa ʻa ʻEne ʻAfio kae ʻumaʻā e fonua ni. Mau lotu pē ki he ʻAfio, ke lākoifie pē ʻa ʻEne ʻAfio Tama Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou. Ke kei monimoni, moni tonu ai pē ʻa e pule ʻoku nau fai koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. Tataki kimautolu he polokalama ni, pea tuku pē ke hoko ʻa e femeʻaʻaki ʻe fai ke ʻaonga ki he maʻimoa kuo tuku falala mai ke mau tauhi ʻi he fonua ni. ʻOku mau kole eni he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Tapu ki he Hau ʻo e fonua. Kei malu pē, pea kei toka pē ʻa ʻene pule, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu kia Pilinisi Hoko, Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Fale ʻo Tupou. Tapu ki Haʻa Maʻafu. Tapu ki he houʻeiki e fonua. Tapu ki he kau taki lotu mo haʻa fakaʻolunga. Fakaʻapaʻapa he tala e fonua. ʻOtua mo Tonga, ko hotau tofiʻa ia. Tapu atu ki he māʻolunga aʻu ki he māʻulalo ʻa e kakai he fonua. Tapu ki he Palēmia mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Kuo tala mo kapui, kau aofaki e tapu. Kae fofola e fala, kae talanoa ʻa kāinga. ʻOku mau tuʻu hake ke ō mai ke fai ha talanoa ko e langa hake. Meʻa naʻe ʻosi ai ʻemau moʻui, fakamolemole atu. ʻI Haʻa Vavanga mo Taukei he malaʻe ʻo e ʻakapulu. Mau heni mo e kau tangata ko eni. Ke fai ha talatalaifale, fai ha vahevahe, fai ha talanoa. ʻIkai ke mau tuku hifo ha tafaʻaki. ʻE mau talanoa he ngaahi moʻoni meʻa. Ke lava ke toe saupulu e vaka ʻo Tonga. ʻA e ʻakapulu mo e ʻIkale Tahi hotau fonua ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi kaveinga ʻoku tuku mai ke fai haʻamau talanoa ki ai he polokalama ko eni. Ko e ʻuluaki ko e mau feinga ke mau talatalanoa, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻakapulu, tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻIkale Tahi he ngaahi ʻaho ni. Kuo toka meaʻi ia he taha kotoa ʻi Tonga ni, pea mo e ope. Hono ua, ʻoku tau hohaʻa he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻIkale Tahi he fakahokohoko fakamāmani lahi ʻo e ʻakapulu. Hono tolu, ʻoku ʻi ai mo ha ngaahi fokotuʻu, mo ha ngaahi fakakaukau ke fakaleleiʻi ai ʻa e ʻakapulu ʻi Tonga ni. Ko e meʻa lelei pē ke tau talanoa, ko e hā e matavaivai, ko e hā e meʻa ke fakaleleiʻi ʻaki ʻa e ʻakapulu hotau fonua ni. Naʻa tau ʻiloa he fakamāmani lahi. Naʻa tau veipā tautolu mo e ngaahi fonua hau ʻo māmani. Naʻa tau aʻu ʻo toʻo mai e mētali koula he sipoti ʻo e Pacific Tonga. Naʻa tau hau tuʻo fiha he tapa tolu he feʻauhi ʻa eni kei Pasifiki pē ʻa Fisi pea mo Haʻamoa, naʻe ui pē ko e tapa tolu. Naʻa tau ʻosi hau ʻi he feʻauhi naʻe ui ko e Pac Rim, ko e Pacific Rim, naʻe kau mai ai ʻa Siapani, ko Fisi, ko Haʻamoa, ko ʻAmelika, Kānata. Ko e ngaahi fonua pē ʻosi hau ʻa Tonga ni ai. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku fai ai e hohaʻa e mātuʻa ni ke fai ha talanoa. ʻIkai ke mau lava ʻo mohe. ʻIkai ke mau lava ʻo nofo. ʻI ai pē ngaahi ngāue ʻoku mau femoʻuekina ai. ʻI heni e tangataʻeiki faifekau, tangata naʻe ʻakapulu maʻa Tonga. Pea ʻoku aʻu he tuʻunga ʻene ngāue, tuʻunga ko e pule ʻo e vahefonua Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e falalaʻanga ia ʻa e kau tangata ni he malaʻe ʻo e ʻakapulu. Ko hono fā, fēfē ʻetau fānau fakalotofonua? Ko e fokotuʻu, naʻe ʻi ai ha ʻinasi ʻetau fānau fakalokolo, fakalotofonua. World Cup eni hono tolu, teʻeki pē ke ʻi ai ha taha ia he fānau fakalotofonua. Liʻekina, ʻoku ʻi heni ai ʻa ʻOtelini Tuʻipulotu naʻa ne fakalele high performance ke teuteu e fānau he kahaʻu. Naʻa talanoa ki ha faʻahinga lelei kuo tau fokotuʻu ke tau ʻinasi ai. Pea ko e konga taha, ʻoku fili pē mei muli. ʻOku ʻikai ke kau ʻetau fānau fakalotofonua, hangē ko ē ʻoku ou fakahohaʻa ki ai. Ke nau hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa Tonga ni. ʻOku ʻi ai pē koula ia ʻi Tonga ni. ʻI ai leva e ngaahi fakakaukau ko ē he fokotuʻu ko eni. Ko e ngaahi palopalema ko eni ʻoku mau sio ki ai ko e paʻanga. Kuo paʻanga e meʻa kotoa pē. Pea ko e fokotuʻu ia, he kuo ʻomai ʻetau fānau he taimi lahi ʻo fakamuʻomuʻa mai pē ko e maʻu ha vahe, ʻi ai ha sēniti, ʻe muʻomuʻa e fonua, ʻe muʻomuʻa ho vaʻinga. Ke ke fakafofongaʻi ho fonua, ko e paʻanga ʻoku meʻa ia ki mui. ʻE tafe mai pē ia. Taimi naʻe vaʻinga ai e mātuʻa ni. Fakamolemole atu naʻa mau kamata sēniti ʻe 25. Paʻanga ʻe 250 he ʻaho. Naʻe ʻikai ke mahuʻinga kia mautolu e paʻanga ia ka kuo ʻalu e taimi. Naʻa mau vaʻinga pē ko e fonua. Ko Tupou pea mo e fuka. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ō mai ʻo talanoa atu. Ha meʻa ke fakaleleiʻi ai. Ko e fokotuʻu ka sai e coaching staff. ʻAu kolo mai e tamaiki lelei taha ʻo Tonga ni muli. Hono fakaʻosi, tau fakafoki muʻa ʻa e maʻimoa ni ki Falelahi, he ko ʻenau maʻimoa. Fiemaʻu ke ʻi ai ha faifekau ia. Lotu pea mo e ako. Mataʻikoloa e fonua ko eni. Ko e sipoti. Ko e talanoa ē te mau fai ʻi he houa ko eni. Ngali fakalōloa ka ʻoku tafaʻaki tohema ʻo Peseti Maʻafu. ʻIkai ke u toe lau ki hono hisitōlia. Naʻa na kau atu mo Soakai mo Tuʻapuaka. Te u toki lave ki ai. He timi filifili ʻa māmani he taʻu ʻe taha. ʻOsi aʻu ʻa Tonga ni ia, lōkolo. ʻO fili mei muli. Ko e playmaker eni. ʻIkai ke puli ha taha Peseti Maʻafu. ʻIkai ke ʻalu ki muli. Nofo pē ʻi Tonga ni. Fakalele ʻene kiʻi pisinisi. Ko e Good Samaritan. Pea ʻoku fakalele pē, ʻofeina he kakai. Pea ʻoku ʻatā pē ʻa e pisinisi ko eni. Hoko mai ko ʻOtenili Tuʻipulotu. ʻIkai ke sola ha taha ʻOtenili Tuʻipulotu. Tau fakafonua fuoloa. ʻO efi mai e mētali koula he sipoti naʻe fai ʻi Fisi. Vaʻinga fakafofonga ʻa Tonga ni he taʻu lahi. Pea ʻOtenili, naʻa ne fakalele e polokalama high performance. Tokangaʻi e fānau, kamata mei he grassroot, ʻalu hake ai ke tau fakaako, ʻalu hake ai ke tau. Naʻe fakalele ia. Toe ha meʻa pehē ʻi Tonga ni he ʻaho ni. Mau fakaʻamu ia ke toe fakafoki ʻakapulu. Hoko mai loto mālie ko e kiʻi tamasiʻi ko Soane Hola. Nofo ʻAmelika ia. Ko e siʻisiʻi taha eni he ʻomai mētali koula mei Fisi, 1979. ʻOsi pē pea folau atu ki ʻAmelika. Ko hono mafu mo hono loto ʻoku nofo pē ʻi Tonga ni. Tau mo heni ke poupou atu he maʻimoa ni. Hoko mai ʻa Motuʻa Puaka, ʻoku ʻikai ke puli ʻa Motuʻa Puaka ia. Naʻa ku lave ki ai. Ko e ola mo e fua e ʻakapulu, ngāue naʻa mai ai mo Soakai. Naʻe aʻu ʻa Soakai ʻo aʻu ki he tuʻunga komisina leʻoleʻo he Potungāue Polisi. Ko e fua e ʻakapulu. Ko e fua e mamahiʻi ko e fonua. Pea mau heni pē ke talanoa. Fakaʻosi e tangataʻeiki faifekau. Fakamolemole atu faifekau, ko e ngutu tamulea au. He langilangi ke ʻi ai. Ko hai mautolu. Ka ʻoku ke kei ongoʻi. He naʻa ke mamahiʻi e fonua ni pea naʻa ke tau fakafonua he taʻu lahi. Ka ʻoku ke haʻu pē ke fai haʻatau lotu. Pea tau talatalanoa ki he kaveinga ʻoku tuku atu. Tuku ange muʻa kia Peseti Maʻafu ke kamata atu pē ʻiate au. Tau talanoa ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻakapulu ʻa e ʻIkale Tahi he ngaahi ʻaho ni. Mo e ʻū kaveinga naʻa ku fakalau atu. Tuku ange e faingamālie ko eni kia Peseti Maʻafu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Hūfanga atu pē he fakatapu kuo fai he taimi folau kae ʻatā muʻa ke u kiʻi lavelave atu ʻi he taumuʻa ko eni. ʻUluaki ʻoku ou fie tuku pē ʻa e fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani, ʻe ʻofa mo e tauhi. Fakafiefia ʻaupito ʻemau kau fakataha mo e kau tangata he houa ni ʻo talatalanoa. Mālō. Meʻa ʻe lelei ʻakapulu. ʻUluaki ʻoku ou ʻuluaki fakamālō au ki he ngaahi kalapu ʻenau kei faitoto ivi, ʻo nau teuteu e fānau, mo kei fai ʻetau vaʻinga ʻakapulu. Pea pehē fakamālō ki he kau vaʻinga kotoa. Mālō. ʻIkai ke mou feinga ki muli ka mou kei heni pē, pea ʻoku ou fakamālō ai he kei lava atu ʻoku kei ʻi ai ʻakapulu ʻi Tonga ni ʻo tau mamata ki ai. Moʻoni. Pea neongo ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe kau ʻi heʻetau ʻIkale Tahi, ka ʻoku mou kei vēkeveke pē ke fai ʻetau ʻakapulu ʻoku mou manako he vaʻinga ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ai kia kimoutolu. Pea ko e kaveinga ko eni kuo fokotuʻu, ʻoku moʻoni pē, ko ʻemau ʻi heni ke fai pē ha talatalanoa ki he, ko e hā e meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ka ko e taumuʻa ke feingaʻi ʻetau ʻakapulu, ʻa e ʻIkale Tahi ke ʻunu ki muʻa. Mahino foki ʻetau kahaʻu ʻoku fai ai e World Cup. Pea ʻoku ou tui kei taimi lelei pē taimi ni ke fai ha feinga ke tau fokotuʻutuʻu. Ko e saupulu e vaka ke toho, ke tuʻunga ʻoku kiʻi lelei ange, pea tau fiefia e fonua. ʻOku ou poupou lahi ki he meʻa ko eni naʻe fokotuʻu mai e taimi folau. Pea ko e fakakaukau ia ke fai e sio fakalūkufua ki he ʻakapulu, mo fakakaukau ke sio ange ki he kuohili, pe ko e hā e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻaonga ki he kuonga ni. Hā e meʻa naʻe lava mei ai e kuohili, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ia he taimi ko ia, pea naʻe ʻikai ke fuʻu tō atu e tekinolosia pea mo e ʻilo ki he vaʻinga ʻakapulu. Hā e meʻa naʻa tau lava mei ai tautolu. Ka ʻi he taimi ni, ʻoku haʻu e meʻa kehekehe, pea ʻoku ʻikai ke ola lelei. Mālō. Ki he motuʻa ni, ʻoku ou tui, mahino foki kuo fakamāmani lahi e meʻa ni pea ko e ʻakapulu he taimi ni ʻoku fakapaʻanga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e totonu ke tau ngaʻunu fakataha pea mo māmani. ʻUluaki, ʻoku ʻave holo e kau coach lelei ki he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku ʻave holo ia ʻe he paʻanga lelei. Pea kiate au, ʻoku ou tui ko ʻetau kōmiti, pea mo e puleʻanga, pea mo e kakai e fonua, fiemaʻu ia ke tau femahinoʻaki. Fiemaʻu ia ke ʻi ai e mahino ia ki he fokotuʻutuʻu. Naʻa ku fanongo hifo, pea u lau hifo he Facebook ʻa e fakamatala ʻa e kiʻi kapiteni ko eni he taimi ni, Solomone Kata. Ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai mo ʻene fakaʻamu ki he fonua ke ʻoua ʻe tāpalasia ʻetau ʻIkale Tahi, lahi e ngaahi lau kehekehe. Ka ko e tupu ʻi he taʻefemahinoʻaki. ʻIkai ke ʻilo he kakai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Hā ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau ai ʻa hai mo hai. ʻOku tau, ʻoku available mei Nuʻusila, pea mo Siapani, pea mo Falanisē, mo fē. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau kau ai he ʻIkale Tahi. Pea ʻoku ou tui ko e ʻū meʻa mahuʻinga ia, ʻoku fiemaʻu ke mahino. Pea pehē ʻe he tokotaha ko eni, ʻoku ʻi ai e faʻa fehālaaki e maʻu. Pea ko e taimi niʻihi, ʻoku ʻi ai e kiʻi mamahi e kau vaʻinga, ʻoku nau fai femahinoʻaki ko ā mo e coaching team, pea mo e team ko ē ʻoku nau fakalele mo puleʻi ʻa e ʻIkale Tahi ki he paʻanga pea ʻosi ange ko ia, ʻoku ʻikai ke maʻu e paʻanga ko ia. Pea ko e holomui atu ko ē ʻa e faʻahinga ko eni, ko e loto mamahi lahi. Pea ʻikai ke nau toe kau nautolu he ʻIkale Tahi. ʻOku ʻikai ke lave he motuʻa ni pe ko e hā e meʻa ʻoku moʻoni. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lave ai, ʻa e ʻuluaki meʻa mahuʻinga taha, fiemaʻu ke fai e femahinoʻaki. ʻIlo he tokotaha ʻakapulu, ko e vaʻinga, ko e sēniti ʻe ʻomai ke fua ʻaki e kavenga ʻeku fānau mo hoku hoa mo e fāmili ʻi muli. Manatuʻi foki, ko e tokolahi taha foki ʻomai mei muli. Tokolahi taha ko honau fāmili mo e fānau ʻoku nau ʻi muli nautolu. ʻOku fiemaʻu pē ia ke maʻu e silini ke totongi ʻaki ʻenau nofo mo ʻenau fiemaʻu fakaʻaho. Pea fiemaʻu e meʻa ko ē ke mahino. Pea ko ia kiate au, ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ke mahino, ʻikai ke ngata pē he kau ʻakapulu, mahino ki he kakai, ko e vahe e tokotaha ʻIkale Tahi ʻoku fiha. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku tonu ke ʻi ai e femahinoʻaki ʻi he kau vaʻinga, pea mo ʻenau ngaahi kōmiti fakaloukolo, pea femahinoʻaki ʻa e kakai e fonua, pea mo e kōmiti ke nau ʻilo ko hai ʻoku palesiteni, ko hai, ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻoku paasi mei hē, ʻo ʻalu ki hē. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tali ai e meʻa ko ē, hā e meʻa ʻoku tali ai e meʻa ko ē. Ki he motuʻa ni ʻoku ou tui au ia, mahuʻinga ke fai femahinoʻaki e ʻū meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi he fonua ni ʻoku nau loto ke nau tokoni he ʻakapulu. Nau nofo he ngaahi kolo, pea nau nofo ʻi Nukuʻalofa ni. Fakaʻamu ke nau tokoni, hā ha meʻa te mau tokoni atu ai, he ʻoku mau loto ke sai ʻakapulu. Hangē pē ko ʻetau talanoa ko eni. Ko ʻemau talanoa ko eni foki ko e fakaʻamu ke ʻunu ki muʻa. ʻOku ʻi ai mo e kakai tokolahi ia. Ko e kuohili ʻoku manatu ki ai. Naʻe ʻikai ke hela e kōmiti ia he fakatau e meʻa ke kai. Naʻe ʻomai pē he tokotaha ia ʻene monumanu, pe ko e pulu, pe ko e hā, taʻaki mai mo e ngoue. ʻOku ʻofa pē nautolu ia he timi ko e ngā, ʻoku nau fiefia pē ke sai ʻenau vaʻinga pē, nau fie ala tokoni ha meʻa. ʻOku pehē tokolahi he fonua ni. Ka kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha femahinoʻaki ia he ʻū meʻa kehekehe, Pea ʻe meʻa ʻe iku ki ai ia ʻe taʻemahino pē. Taʻemahino pē mei ʻolunga ʻo aʻu ki lalo. Ka ko e motuʻa ni ia ko e meʻa, poini, meʻa ʻoku ou nofo au ki ai. Ko e kole atu ke fai e femahinoʻaki. Femahinoʻaki ke ʻiloʻi kātoa e kakai kau kōmiti, ʻiloʻi ko e hā e polokalama ʻa e ʻakapulu he taʻu ni, ʻiloʻi e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke fili ai ʻa hai mo hai. ʻAi ke tau femahinoʻaki tautolu ai, pea toki fakaʻatā leva. Lahi e kakai ʻe tokoni. Pea lahi e meʻa ia, ngaahi fokotuʻu ia ʻa e kakai, ʻoku nau fie ʻomai. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻuluaki fai e femahinoʻaki. Ka ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie lave ki ai kae hoko atu. Mālō, mālō ʻaupito Pēseti, mālō e fakakaukau lelei mo māʻolunga ʻoku ke ʻomai, ke tau vahevahe, fai e femahinoʻaki. Kōmiti mo e poate mo e kakai mo e fonua. Mālō ʻaupito ko e ngaahi meʻa ʻoua ʻe ʻai e meʻa mahino ki he fānau ʻIkaletahi. ʻOua ʻe tala atu, pehē mo pehē ka ʻikai ke maʻu ia. Naʻe maʻu mai pē ngaahi talanoa pehē, ko e ʻikai ke fiemālie e fānau vaʻinga. E ngaahi fai tuʻutuʻuni ʻo ʻoatu, pea ʻikai ke ʻoange e meʻa ʻoku nau fiemaʻu. Mālō e talanoa ko eni ʻoku ke ʻomai Pēseti. ʻOku tokoni lahi ʻaupito, ʻaupito eni ia kia tautolu. Mo ha fakakaukau ʻa e kōmiti ka. Hangē ko e lau mai ʻa e kapiteni. Kuo tuku hifo ki lalo. Ka koeʻuhi ko e ola. Kuo tau ʻulu punou maʻu pē. Ka ʻoku tau fakamolemole tautolu ki he meʻa ʻoku fokotuʻu mai ʻe he kapiteni. Ka ko e fokotuʻu ʻoku fai ko e femahinoʻaki ʻoku tau femahinoʻaki. ʻE ala e kakai ia ʻo tokoni. ʻIkai ke ha meʻa ʻe lahi. Fonua ko eni ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻe lahi. Ko ʻetau loto mo lelei mo ʻetau fiefia, ko e maʻimoa eni ʻa e fonua. Fiefia mei he tuʻi ʻo aʻu ki lalo. Ka ʻoku moʻoni ʻaupito e fakakaukau kuo tau felingiʻaki. ʻO Tenili Tuipulotu, fakamolemole, talanoa mai he ha meʻa ʻe fakalakalaka ai e ʻakapulu. Mālō. Kole ke u hūfanga muʻa he fakatapu mo e loto lelei ne fai atu ʻe he faifekau, ke fai atu pē ha kiʻi tātānaki ki he meʻa ʻoku fai ki ai e kiʻi fakalavelave ʻaho ni. ʻE kau fanongo, ʻoku mahalo ʻoku mau tui tatau kotoa pē. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke mau fuʻu māfana he ngaahi ola ko eni ʻoku maʻu, pea ʻoku mau fifili he taimi lahi. Ka hā ko e meʻa ʻoku hoko. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha ē te u lave au ki ai, naʻe lave ki ai e taimi folau. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha ʻinasi pau ʻetau fānau ko eni fakalotofonua. ʻOku ou manatuʻi ʻikai ko e World Cup ko eni naʻe toki ʻosi, ka ko e World Cup atu ko ē kimuʻa. Naʻe toe fakafoki ai e fili ʻa South Africa. Naʻe ʻikai ke aʻu e foʻi pēseti ia kau ʻuliʻuli ko ē heʻenau timi, ki he pēseti ko ē, ki he naʻa nau fakapapauʻi ko ē kuo pau ke. Pea naʻe fakafoki, pea naʻe ʻomai, pea mahalo ko e taha ia e World Cup naʻa nau mālohi ai nautolu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ʻi ai ha ʻinasi ʻetau fānau ko eni heni ke nau makatuʻunga haʻanau fie vaʻinga maʻatautolu. Naʻe ʻi heni foki e toko fitu, ko e Tonga A, pea toki kiʻi fakalahilahi mai pē mei muli, fakakakato mai pē hono kiʻi fakafekafeka mai ʻetau timi mei muli. Ka ko hono fakakātoa ki he ola e maʻimoa ʻakapulu ki hotau fonua ni. Kapau te tau sio ko hono lelei fakafoʻituitui ki he fāmili mo ʻoku tau fiefia kotoa. Ka meʻa pango ko e meʻa fua lahi ʻoku tau ngāueʻaki, ʻa e ola ko eni malaʻe. Pea ʻoku mau fiefia pē ke mau tokoni. Pea ʻoku mau ʻamanaki pē ko e ngaahi pōtalanoa mo e ngaahi lukuluku ko eni ʻoku mau fai naʻa ʻaonga atu ia ki he kau tangata ko eni ʻoku nau fai ʻa e fokotuʻutuʻu ko eni e ngaahi tuʻutuʻuni ki heʻetau kau vaʻinga. Ka kimuʻa ʻe ko e hoko atu ʻoku ou kiʻi fie fakatonutonu atu pē lave ʻa taimi folau. ʻIkai ko au ia naʻe high performance, ko au ko ʻeku ngāue naʻe fai. Ko e ngāue pē ke fakalakalaka ko e kau vaʻinga fakalotofonua. He taimi ni naʻe maʻu pē kiʻi faingamālie ʻo lele takai holo Pasifiki ʻo fai kiʻi ako holo he fanga kiʻi motu iiki hangē ko Vanuatu, Papua New Guinea, Haʻamoa he taimi ni, mau ō ki Fisi he taimi ni. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ou tui tatau pē au mo e kau tangata ko eni, ʻoku totonu ke toe fai ha sio fakalūkufua. Mahalo ko e ngaahi palopalema eni kuo lave ki ai e ongo takimuʻa ko eni. Pea ʻoku mau poupou pē ki ai. ʻOku taimi ke fai ha kiʻi toe kiʻi sio fakalūkufua ki he ola ko eni ʻetau vaʻinga. Mahalo ko e kiʻi feʻauhi ko eni kuo ʻosi ne tau kiʻi maʻu pē ʻetau kiʻi foʻi taha ʻi he timi ʻAfilika, kae maʻu ʻe tautolu ia he ongo timi ko eni mei Sipeini mo Potukali. Pea ʻoku tau sio ki he ngaahi ola ko ia, mo ʻetau mamata ko ē he vaʻinga. Hangē ko ē ʻoku kiʻi ngāue tuʻu, ngāue tuʻu. Ka ko e meʻa ʻe taha kāinga ke tau fiefia ai. Mahalo ʻoku kau ʻa Tonga ni ʻi he tokolahi taha he tau holo he ʻū timi ko eni ʻi māmani. Ko eni tau aʻu ʻo kapiteni ʻi Scotland, tau Siapani. ʻOku ʻikai ke toe ha feituʻu, mahalo ko tautolu tokolahi taha he ngaahi timi ko eni he World Cup. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē he fanga kiʻi ola ko ia. ʻOku mau ʻamanaki pē faingamālie ha kiʻi meʻa ke fakahoko atu ʻaki e kiʻi pōpoaki ko eni kia tautolu kotoa ke fai ha kiʻi fokotuʻutuʻu foʻou mo ha toe sio, ko e hā koā ha meʻa ke tau toe langa ki ai ʻetau ʻakapulu, ke tau kiʻi tō hifo ki he tuʻunga ko ē ʻoku tau pehē ʻoku totonu ke tau kiʻi lelelele ai hono fakaʻavalisi ko eni ʻakapulu ʻi māmani. Mālō e kiʻi meʻa pē te u lave ki ai. Mālō, mālō ʻaupito. ʻO Tenili, fakamolemole pē, ko ʻeku pehē ko ē naʻa ke fai high performance. ʻA ia naʻa ku sio pē au ko e taha e ngaahi ʻelemēniti high performance. He naʻa ke tokangaʻi ʻa e grassroot, naʻa ke tokangaʻi hake hono training e tamaiki ko ē ngaahi ako. Ka ko ena ko e totonu eni mo e moʻoni. ʻOku ou fakamālō atu he vahevahe lelei ʻoku tau fai. Tau hoko atu muʻa kia Soane, Soane Hola, ko Soane Hola ʻoku hangē ko ʻeku fakahoko atu ʻanenai ko e tokotaha ena ʻe hangē pē ko Peseti Maʻafu. Ko Peseti naʻe lolotonga ako pē, pea ui mai ko ē ʻalu heʻetau fakafonua ki ʻAositelēlia. Ko Soane naʻe nofo mai pē he ako, pea folau leva he mētali koula ko e sipoti, ʻi he 179, pea folau ki muli. Pea foki mai, tuʻunga faingamālie kia Soane, ke poupou mai ki heʻetau tuʻunga ʻi heʻetau ʻakapulu. Mālō. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu ʻosi hono aofaki mei he taimi folau. Pea pehē ki he lotu lelei kuo fai ʻe Faifekau ʻo kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ou fiefia pē mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e kei manatuʻi au ʻe he mātuʻa ko eni fakataʻokete malaʻe ko eni ʻakapulu. Naʻa mau foki pē mei Fisi pea te mau e hoa pea mau hiki atu ki ʻAmelika. Faʻahi mai pē ʻo ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou poupou lahi ʻaupito ki he ngaahi meʻa kuo fokotuʻutuʻu ʻe he kau tangata ko eni kimuʻa, ʻo e tangata folau pehē foki kia Peseti, pehē kia ʻOtenili. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ou fie poupou siʻi ki ai. ʻO hangē pē ko e fokotuʻu kuo fai ʻe Taimi Folau ʻo fekauʻaki mo e kau ʻakapulu fakalotofonua. Naʻa ku ʻosi talaange pē kia Taimi Folau, ʻoku hangē kiate au ʻoku more interesting he rugby ʻa e tamaiki lelei mo talēniti ko eni fakalōkolo ʻi Tonga ni. Ko hono ʻuhinga ko e piki mai pē ʻa e tamaiki mei muli ke fakafofongaʻi ʻetau timi. Ka ʻoku, ko e meʻa ia naʻe fakalata he taimi ko ē, naʻe ʻi ai e foʻi taimi, ko e teuteu e tuʻa ki ha feituʻu, ko e trial e tamaiki lelei taha ke fakafofonga Tonga. Pea ʻoku look forward ki ai ʻa e tokotaha kotoa pē vaʻinga ʻi Tonga ni. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, moʻoni e lau ko ē ʻa ʻOtenili, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha foʻi meʻa pehē ia ʻi Tonga ni. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa e fokotuʻu ʻa e kau tangata ke toe fakafokifoki mai ange ʻetau founga ko ia naʻa fai ange ʻoku tokoni ki heʻetau tamaiki. Pea ko e konga ʻe taha ʻoku hangē ko e lau ʻa Peseti. ʻOku ou manatuʻi pē ʻetau ʻalu ko ē ki Fisi he 79. Ko e kiʻi allowance ko ē naʻe ʻomai he kōmiti, ko e tola ʻe 35 ʻoku ou manatuʻi pē. ʻA ia ko e foʻi uike ʻe tolu naʻa mau ʻalu ko ia. Ko e foʻi tola ʻe 35 ko ia, kiate au naʻa ku kei siʻi he taimi ko ia. ʻo taʻu 23 he taimi ko ia. Naʻe hangē ha fuʻu paʻanga lahi. Ka ʻoku hangē ko e lau ʻoku fai ʻe Peseti. Tatau ʻosi lahi feʻunga pē ʻetau finance, ʻetau kōmiti. Ke ʻoange ha foʻi paʻanga pau e tamaiki, tautautefito ki he tamaiki kuo ʻosi maʻu hoa. Ka naʻa ku pehē he taimi ko ia mahalo ko mautolu naʻe kei iiki naʻa mau toki ʻeke au kia Nili mo meʻa. Tatau kātoa pē. ʻOku fakalata pē manatu melie ki he taimi ko ē. ʻA ē, ʻoku ʻikai lau e meʻa ē ko ia. Ko e meʻa ʻoku lau e sio ki he fuka ʻo manatuʻi e fonua pea mamahiʻi ʻa e fonua. Pea hangē pē ko e fakatalanoa kuo fai ʻe he kau tangata ko eni muʻa ʻiate au. ʻOku ʻi ai e faʻahinga lotoʻi Tonga ʻoku maʻu he tamaiki kotoa pē, ʻoku nau ʻalu atu ki he feituʻu. Ko e meʻa ʻoku ʻiloa ai ʻetau tamaiki he ngaahi feituʻu kotoa pē, ko e faʻahinga lotoʻi Tonga ko ia, lotoʻi mamahiʻi fonua. ʻOku ʻikai ke sio ki ha paʻanga, kae sio mate ki he fuka. Pea ʻoku ou tui, ʻo hangē ko e fokotuʻu talanoa kuo fai, ʻoku fakafetaʻi pē mo fakamālō ki heʻetau tamaiki vaʻinga ʻi muli kuo ō mai ʻo fakafofonga ʻa Tonga. Ka te u tui kapau ʻe build haʻatau tamaiki lōkolo heni ʻo sio ki ha taʻu lahi ki muʻa, ke nau build ha timi, ʻoku ou tui ʻe kei ongoʻi ange pē he tamaiki fanauʻi heni pea tupu hake heni. Mahalo ko e ngata pē kiʻi lavelave, fakamālō pē he taimi, fakamālō ki he ʻOtua ko ʻetau mau kei maʻu ʻa e moʻui he taimi ni ʻo sio atu ki heʻetau, fakamālō atu ki heʻetau kōmiti mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai, ka ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai ko e lave ko eni fai ʻe Peseti, ʻoku ou tui kapau ko e ngāue kotoa pē ke lipooti. ʻE kapau ʻe lelelele pē nautolu ʻi heʻenau meʻa, ʻoku tipeni pē ʻetau tupulaki, mo e fakalakalaka e ngaahi meʻa kotoa pē, he ʻosi maʻu pē ngāue fai lipooti ke sio fakakātoa ki ai, pea ʻoku ou tui, ʻoku makatuʻunga mei ai ʻetau fakalakalaka ki muʻa. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito ʻe Soane, mālō e tānaki, mahuʻinga ʻo ʻalu pea ke hangē ko e fokotuʻu ke fai naʻa tau anga maheni meʻa ko e trial. ʻOku ʻikai ke toe fai ha meʻa pehē ia. ʻOku filifili holo pē foki ia. Pea ō mai pē ʻo ʻalu pea ko tau mahalo ʻo ki he mate maʻa Tonga. Pea ke nau ō mai nautolu ia ko e paʻanga. Ko ʻeku haʻu ke u fakafofongaʻi hoku fonua. Pea toki tafe atu e ʻofa ia mo e paʻanga mo e meʻa ko ia. Ko e vahevahe ʻoku tau fai. Mālō ʻaupito e vahevahe lelei ka tuku atu muʻa kia Soakai mo Topuaka. ʻOku ʻikai ke sola ʻe taha. Ka ko e ʻū fakakaukau ʻoku fofola atu e fala. Ke mou tokoni mai ke tau talanoa. Mālō ʻe Motuʻapuaka. Mālō Tainifolau. Ko e pē faingamālie ko eni ke hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono fai kae fai pē muʻa ha tokoni ki he polokalama ko eni ʻoku tau ʻi ai he pongipongi ni. Poupou atu ʻaupito Tainifolau, fakamālō atu ki he polokalama mahuʻinga ʻoku tau ʻi ai. Ka kimuʻa ia ko e fakamālō atu ki he poate. Mālō hoʻo ʻave tautolu ki he World Cup. Pea ko e kole fakamolemole atu heni, ngaahi fāmili, ngaahi hoa. ʻOku ʻi ai hoʻomou mēmipa he ʻIkale Tahi. Naʻa mou pehē, ko e mau ʻi heni ke fulihi ha faʻahinga meʻa. Ko e poupou pē eni ia ke feinga ke fakaleleiʻi ange ʻa e ʻIkale Tahi. Ko ia, fiemaʻu homou loto, fiemaʻu homou poupou. Ko e meʻa ni, ko e meʻa fakalūkufua eni e fonua ni. Kole pē mautolu ke mau hao atu pongipongi ni. Meʻa pē eni mou ʻosi meaʻi pē ʻe moutolu. Tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻIkale Tahi. Pea ʻoku tonu pē ke fai hano fakaleleiʻi. Ko fē feinga, feituʻu ʻe fakaleleiʻi mei ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē, Fakalelei mei ai. Ka ʻoku ou pehē taimi folau, tau sio muʻa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni ia e ngaahi saupulu pehē ni. Laveʻi pē au he taimi mai ko ē. Naʻe lolotonga pē lele ʻa e kōmiti ko ē, fetongi atu he kōmiti ko ē. Mo e meʻa. Ko e ʻuhinga pē, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Pea hangē ko e motuʻa ni. Tau fanga tokoua ko eni he tau fakafonua ko ē. Naʻa pehē kuo ʻomai ʻo fai ha faʻahinga fakakaukau. ʻOku ou tui ʻaupito au tonu ke tau toe siosio lelei atu, pea ʻoku kei taimi pē. Ko e kapu pē eni hoko mai. Kei taimi pē, ko ena ʻoku mālō hono hanga he poate ʻo ʻohake ai. Ka tau sio ange, mo e fakaʻamu pē, ʻoku ʻi ai ha fokotuʻutuʻu. Ke toe lelei ange ki ha poate. ʻO kapau ko e foʻi ʻelia ia ʻoku tonu ke fakaleleiʻi. Ka tuku pē muʻa, te u ngata ai taimi folau. Tuʻunga fakamālie ki he tangataʻeiki faifekau, naʻa kuo ha meʻa ē. Mālō. Mālō taimi folau. Mālō e fokotuʻu ʻoku fai ē. Ko e fakamālō ʻa Soakai ki he poate. Mālō hoʻomou ʻave tautolu ki ai. Ka ʻoku kei taimi. Kapau ʻe lau ko e saupulu, tau liliu. Kapau ko e meʻa ʻe fai. Pea fiemaʻu e poupou e kakai. Fakamālō atu he talanoa lelei ʻoku mou ʻomai ke tau talanoa ki ai, ko e hā e meʻa ʻe fakalelei kae hoko atu ʻa e feʻauhi ko eni ki he World Cup. Ko e talanoa pē eni kuo ʻohake maʻu pē ʻetau sio. Ko e hā e meʻa ʻoku tō lalo ai ʻa e ʻakapulu. Naʻe ʻi ai e foʻi taʻu ʻe taha. Naʻe folau e timi ʻIkale Tahi ki Fisi. Pea ʻomai ʻa e fokotuʻu ē mei Fisi mei he ʻIkale Tahi. He ʻikai ke nau vaʻinga nautolu, ka ʻange ʻenau vahe. Mahalo pē ʻoku manatu ʻa Soakai. Naʻe heka Soakai heni, he poate ʻakapulu, pea mo Senitā Moepeau. ʻO fakaleleiʻi e timi. Naʻa ko e meʻa ia. ʻOku ʻikai ke maʻu e kiʻi meʻaʻofa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ke tauhi. ʻOku ʻi ai e hoa. Pea tau fili mai e kakai lelei. Kapau ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, tau fiemaʻu. He kapau ʻe sai ʻa e coaching team, ʻosi mai e tamaiki lelei ʻo māmani. Pea fakalelei mo ʻetau poate fokotuʻutuʻu. Ko e kakai ē ke kau mai. Ko e poate e kakai. Ko e loto e kakai. Te tau fai tautolu e loto e kakai. Faingofua, World Cup eni ʻetau foʻou. Manga pē taha. Tau poleʻi tautolu ke ʻave ha ʻIkale Tahi ʻoku lelei. Poate ʻoku lelei, kōmiti ʻoku lelei. Ko e tangataʻeiki faifekau. Fakamālō atu, fakamālō ko ʻeku. Nofo mai pē ko ia faifekau naʻe. Mahalo meʻa naʻa ke ʻalu ai ko ē ʻo faifekau pule vahefonua ko ʻakapulu. ʻOku ou talanoa pē au he laumālie ko ia. Te u tala atu pē au moʻoni. ʻI ai ha taha naʻe tau fakafonua ka ʻoku ʻalu, naʻe fai ʻaki hono loto ʻene ngāue. Naʻe fai ʻaki ʻene mamahiʻi fonua. ʻI ha pisinisi, ʻi ha toe meʻa pē. He ngoue. Ha toe ʻēlia ʻoku ʻalu ai ha tamasiʻi. Mou vakai ki Siaina. Ko e tokotaha ʻamipasitoa ko ē ʻi Siaina meʻa. Tamasiʻi naʻe tau fakafonua. Tau ai kau ʻuta atu. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko ē ki he faʻahinga laumālie ʻoku tau maʻu. ʻOku ʻikai ke tau toe ō mai ʻo, he ko hai ʻoku haohaoa. Tau ō mai mo hotau loto, mo hotau ivi. Foaki mai fonua. Faifekau, fakamolemole. Fai mai haʻatau talatalaifale ki he meʻa ʻoku tau tokanga ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Fakamālō atu taimi folau ke fakaafeʻi e motuʻa ko eni ke lave he polokalama ʻa e kau ʻiloa he ʻakapulu. Ka neongo ia te u talangofua pē ki he polokalama. Mahalo naʻe ʻomai pē au ke fai ha kiʻi lotu. Ko e fonua ni foki taimi folau naʻe tuku ki langi. Pea ko e naʻe lave pē folofola ki ai. Folofola Sihova ki ʻIsileli, ko au naʻa ku ʻomi kimoutolu ke mou haohaoa, ke mou māʻoniʻoni, ke mou maʻa hangē ko au. Kiate au, ʻoku hohaʻa e fonua ki he ola ʻo e vaʻinga. Ko ʻeku fatongia foki he ʻeku kei faiako he ngaahi akoʻanga siasi ko e faiako ʻakapulu. Pea ko e ngāue faingataʻa. Ka ko e meʻa naʻe fakahinohino kinautolu ki ai e mahuʻinga, maʻa, māʻoniʻoni, haohaoa. Pea naʻe lahi ange ʻete tokanga ki he ʻulungaanga mo e moʻui ke fakatonutonu kae hoko ko e tokotaha vaʻinga lelei pea lava ʻo ikuna. Pea ko hono moʻoni ngaahi ako kātoa naʻa nau ʻi ai, naʻa nau sila kātoa ʻi Sinia. Fakaʻosi mai ki he timi ʻi Senituli ʻo e ʻakapulu. Te u nofonofo pē he tafaʻaki ko ia koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ou tui ki ai. Ko ʻeku vakai ko ē ki he anga e tukuʻau mai ʻakapulu, ko ʻeku sio pē eni ʻaku fuoloa pē ki ai. Naʻe ʻi ai e timi naʻe ʻalu mo Pātele Tāvite. Naʻe ʻiloa e timi ia ko ia. Ko e sipoti naʻe fili ai he tuʻi ʻa Maka Tuʻakoi ke ʻalu ʻo fetongi ia. Ko e timi ko eni naʻa tau mālohi Falanisē ia ko Tilata Lakepa naʻe ʻalu ai. Ka ko e anga ʻeku fakakaukau ko hono fakalave ʻo e lotu ko hotau mālohinga ia tokua. Ē? Pea ʻoku ou tokanga ki he meʻa ko ia koeʻuhi he ko e meʻa ia ʻoku longoaʻa ai ʻa e kōmiti. Ē? Mo e fānau ʻakapulu. Nau mole ʻenau mamahiʻi fonua koeʻuhi ko e ʻikai ke fai totonu mo maʻa ʻa e ngāue ʻoku fai. Ē? Koeʻuhi kae lava ke nau vēkeveke mo moʻui ʻa ʻenau fai ʻa e fatongia mamahiʻi e fonua. Tau ʻosi ʻalu foki tautolu ki he lēvolo ko eni ko e ʻaisilini ʻa e fānau. ʻIkai ke tau toe kalo tautolu mei ai he kuo tau hiki tautolu ki he meʻa ko ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke maʻa ʻa ʻetau tauhi nautolu. Kapau ʻe ʻilo pē he fānau ko e vahe paʻanga 100, 100, ʻoange ʻenau 100. Pea te nau vaʻinga fiefia pē, pea te nau fai pē honau lelei taha. He ʻoku nau kei ʻofa pē hotau fonua. Ko e taha foki e meʻa ʻoku ou vakai ki ai he taimi ni, kuo hifo foki e māketi ia ki he fānau ako he taimi ni. Toʻo ʻenautolu e kau leka lelei. He ʻikai ke tau toe maʻu tautolu e quality ʻoku tau ʻuhinga ki ai, hangē naʻa tau fou mai ai. He naʻa tau nofo pē tautolu ia ʻi Tonga ni. Taimi ni, māketi ia ʻoku haʻu nautolu ki he taʻu 16 ʻo fai hifo ki lalo. ʻO pē ki he grade 1 ʻoku kei toʻo pē mei ai ʻo ʻave ki Nuʻusila ki he ngaahi akoʻanga, ē? ʻA ia ʻoku liliu e foʻi meʻa ia ko ia ke tau fakakaukau ko ē, te tau tānaki ʻa e tamaiki lelei ʻi Tonga ni hangē ko hotau taimi. ʻIkai. Kehe taimi ni ia. Haʻu pē ʻa muli ia siofi kau leka ʻi lalo, piki nautolu ia ʻave. Ē? ʻI heʻeku fakakaukau leva, kapau ko ia, fakafehefeha tautolu ia ke fakafoki mai nautolu. Ē? He ʻikai ke tau kei nofo tautolu he tau foʻi fakakaukau, tau mateakiʻi e fonua, kae kehe toʻu tangata ē ko eni. ʻOku nau fiemaʻu ʻe nautolu e sēniti, ʻoku nau nofo muli. Tautolu foki ia heni, sai pē ē, kai hamu ia, mo e meʻa ko muli ia, ʻoku totongi e peleti, ʻoku lahi e ʻū meʻa ʻoku fiemaʻu. He ʻikai ke tau fai hala tautolu ke taʻeʻoange ʻenau sēniti. Kuo pau ke tau feinga tautolu ke ʻi ai e sēniti, ke fai ʻaki. Ko e hā e lahi ʻe ʻoange kae ʻoange. ʻOku ou tui, ko e maʻa ia, ē? Pea ʻikai ke lavea ha loto, pea te nau kei mamahiʻi e fonua, ē? ʻOku ou fakaʻamu pē au ke tataki pē ʻetau ngāue kotoa pē ke ʻoua ʻe ʻataʻatā mei he ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko ia te ne fai e ikuna. Ē? ʻIkai ke ko ʻeku lave pē au ki ai, koeʻuhi he kuo liliu ʻa e taimi. Pea ko e taha pē ko e, ʻoku ou poupou ʻaupito au ia ke ʻai e ʻinasi e lōkolo. Ke fakaʻaiʻai e lōkolo ke nau manako ki ai. Ē? Ko e meʻa lahi he ʻoku ou vakai ʻaku ia ko ē ki he tau fakaako. Discipline, ko e foʻi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke fai. Ē? Ko ʻenau toʻo pē foki ʻanautolu mei he ʻapiako, ʻalu ko ē ki he kalapu, fai ʻenautolu ia meʻa kehe. Pea huanoa e toe taha atu ko ē ki he tau fakafonua. Ē? Liliu e tōʻonga moʻui ia. Ē? ʻOku nau kehekehe tautolu mo e kau pālangi, kau pālangi ia. ʻOku nau tauhi pē ʻa e discipline ko ē ʻi he meʻa koeʻuhi he ko e maʻuʻanga moʻui ia. Ē? Tautolu ē ko e fakaifoifo pē, anga e feohi mo e maʻu e fanga kiʻi meʻa, fai ai hoto loto. Pea tau māvae ai mo e ʻOtua, pea ke ke ola lelei ʻetau feinga. ʻOku ou fakameʻa ia ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lavelave atu ai he taimi ni. Mālō. Mālō. Faifekau. Mālō muʻa e koloa lelei ʻoku ke tuku mai heʻetau tēpile. Ko e potu folofola. Fonua ni ʻeni ʻa Tukilangi, ko e moʻoni ʻaupito. Pea ko e tala ʻa e ʻEiki ʻIsileli ʻoku ke ʻomai. ʻAve nautolu mei ʻIsipite ke mou maʻa. Tauhi e fānau, hangē ko e talaloto ʻoku ke fai. Kau tangataʻeiki faifekau naʻe ʻave fakafofonga e tuʻi he ʻakapulu, he sipoti. Pea tauhi pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa. ʻA ko ʻetau feinga ke haohaoa mo e māʻoniʻoni ko eni ʻoku tau feinga ki ai. Tau fakafoki e ʻakapulu ki he meʻa naʻa tau ʻi ai. Ko e talanoa ko ē ki he, ko e māketi foki he taimi ni ʻoku ʻave ia. Moʻoni ʻaupito, ʻalu pē mei he grade 2. ʻAve ʻo ʻalu. Ko Siapani, ko e ʻapiako. ʻOku meimei ʻave toko tolu, toko fā, toko nima he taʻu. Mei Kolisi Tonga. ʻAlu ki Siapani. Ko e Kolisi ko Tupou eni ʻoku toe ʻalu hake ia. Ke toe ʻave. Ko Tonga High School, ʻoku toʻo nautolu he tour ko ē under 15, under 16, pea piki. Ko e siʻi aʻu ki he ʻOlopeleki e kiʻi tama huka ia. Naʻe ʻalu mei Tonga High. Huka ia he kiʻi tama ko ē mei Fahefa. Ko e fua mo e ola. He ʻikai ke tau toe feinga ke tau kaku ʻo pau ke tau fakafoki. Kapau te mou meʻa kau tangata ko e feʻauhi ʻakapulu ko ē ʻo e taʻu ni naʻe meimei lahi. Maʻu mo Motuʻapuaka ki ʻAtele. ʻA e lalahi ko ē tamaiki. Lalahi fakaʻuliʻulia. Ko e fiemaʻu ke akoʻi nautolu he skills. High performance. Sikalamu sai ʻaupito e fuʻu kau matatolu ʻoku maʻu eni. Ka ʻoku fiemaʻu ke ʻoange ʻenau polokalama kae fakamāsino ʻenau te tau lava noa pē. Tau lava ke tau fokotuʻutuʻu, tau tāketi ia ke tau mahiki ia, ʻo ʻalu ki he quarter final. ʻE maʻu ha tamaiki lelei ia, haʻu tamaiki lelei ia. Ka maʻu ha coaching staff lelei, ʻe maʻu e tamaiki lelei ia. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa e faifekau, femahinoʻaki. Ka ʻoku ke sēniti ʻe 30, 30. ʻOua ʻe 30 pea tamai ʻoku hala ia. Naʻe mau folau ʻe taha. ʻAtu pē ki ai ʻoku ou faʻa talanoa pē. Naʻa mau he tauʻatāina Haʻamoa. 1972. Pea ko e sēniti ʻe 25. Haʻunga pē telo naʻe. Pea mau folau mo e Tuʻi Pelehake. Pea mau foki mai foʻi tesi ʻe ua. Naʻe ʻoho Haʻamoa ki loto pea toki ō mai e kau makai ʻo leʻohi e tesi hono ua. Pea mau ʻatu ko ē ki Fatahi pea hāʻele ʻa Fatafehi ki Palasi ʻo fakahoko ē. Ka mau nofo pē ʻo fakaongoongo ko e kiʻi vahe ko ē polisi, paʻanga 11 sēniti 50 he uike ʻe ua. Pea ko e vāhenga ko ē kau kalake māʻulalo ki heni paʻanga ʻe 9. Pea ko ʻeku fika ko ē ʻeku sēniti ʻe 25 ko ē ʻi he 14, feʻauhi 14. Sini lahi fakaʻuliʻulia ʻe maʻu. ʻI he taimi ko ē. Mau hoko ki Fatahi. Hāʻele mai ʻEiki Hāʻele. Fatafehi Tuʻi Pelehake. Ko ʻene tōtō fā. Kau maha tau fāhau, Tupou fā, ʻene tōtō fā. Pea ko e lolotonga ko ē ʻemau fakaongoongo ki ha haʻunga ke ʻomai e kiʻi sila. Kuo fanafana ange haʻunga ki he Fatafehi. Folofola mai ʻa Fatafehi. Fānau. Ko e lepa ē ʻoku hala. Kuo maha. Pea u lea mai leva fuʻu siana mei mui. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Manatu ē ka sele Lātūkefu. Tala mai kuo hala pea pehē mai ē fakafetaʻi e maʻu koloa. Pea mau fakalongolongo ai pē. Ko e ʻū koloa ia ko ē tau fakaʻamu pē ke toe ʻohifo ki heʻetau fānau. Koloa ʻoku fakaʻamu pē ke tau toe ʻohifo ki he ʻIkale Tahi. ʻOku ʻikai ko e paʻanga. Ka ko e paʻanga ʻoku maʻu ia. Mou haʻu moutolu, fili ha tamaiki lelei. Kapau ko e meʻa ʻe lelei ai ki he fonua ʻe poate. Ko e fonua ē ʻoku tau fiemaʻu ke sai. Ka ko e ʻoku fai fakamālō ia. Mālō e ngāue kuo fai. Fēfē kōmiti ʻakapulu. Ko e taʻu eni, ʻalu eni World Cup ʻe tolu tau fai pē, naʻa tau fika hiva ʻi māmani. 1999 naʻa tau fika hiva. Fakahoko, tau fika 20 he taimi ni. Ko e top 20 ʻa māmani ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku tau hohaʻa ai. Ka ko e lelei taha ē kuo fai heʻetau kiʻi fānau. Fakamolemole atu ʻIkale Tahi, fakamolemole atu faiako. hala fakalelei ʻa meʻa ʻe taha. Pea mau talanoa ki ha meʻa lelei ai ʻa Tonga ʻi he kahaʻu. Lava pē ia. Ko e lotu, tau tui ki ai, tau ngāue ki ai. ʻE Faifekau, ko e meʻa ko eni ke hanga pē kau tangata ni ia. Naʻa tau ʻi ai pē lotu ʻa he pongipongi lotu. Ko e kai lotu. Ko e kai houa ua lotu. Ko e teu mohe lotu. Pea moʻoni ia ko e palani vaʻinga ko ē ʻa Lupeti Fīnau. ʻOku tolu pē palani vaʻinga ʻa Tonga ni. Taimi foki ni ʻoku haʻu e kau faiako ia ʻoku ʻosi ako mo e laʻi pepa, plan A ko e hā, liliu ko e hā, liliu. Foʻi palani vaʻinga ko ē ʻa tautolu he ʻaho ko ē, ʻoua naʻa ngalo. ʻUluaki, faith in God. Ko e meʻa ʻoku tau lotu ai pē. Ua, big heart. Tolu, taifotonga. Tangata, kau tangata ko ē. Mālō pē moʻui ni ia. Tau tatau kotoa pē. Lavelavea. Naʻe ʻikai ke haʻihaʻi ʻa palasitā. ʻAho ni, kuo pau ke palasitā. Inu. Ko e ʻalu ē fakalaka ia. Taimi ko ē, ko e fuʻu paipa vai pē faʻaki ai. Ko e fuka Tonga pē ke vaʻinga ki ai. Ka ko e anga ʻetau fakaʻānaua, ko e hā e meʻa ʻe fakalelei ai e vaʻinga ni. Anga ʻetau fakaʻamu, pea mou vahevahe mai. Tuku atu pē kiʻi toenga ko eni ʻoku kei faingamālie pē, ko e ʻatau ia ni toe tānaki mai pē, tānaki mai pē kau tangata. He māfana ʻoku tau aʻu ki ai. Mālō. Mālō. ʻOku ou manatuʻi pē e tokotaha naʻe tauhi ʻIkale Tahi kimui ni mai. Pea ko ʻene vahevahe pē naʻa ne tala mai kiate au. Ko e fakapalopalema ko e taʻefemahinoʻaki ʻi he meʻa ka mahino pē foki ʻo muli ʻoku paʻanga lalahi. ʻOsi mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa fakapaʻanga ʻa Tonga. Pea mau ʻosi expect pē meʻa ko ia. Ka ko mautolu ia neongo ʻoku mau vahe lalahi ʻaupito. ʻOku mau ʻofa fonua, ko ʻemau taimi ia ko ē ʻa e World Cup, ko e taimi ia ʻoku mau fakaʻamu ke mau ʻa fakafofonga ʻemau fonua. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku ʻomai, koloa pē ke mau femahinoʻaki mo e fānau mo e kōmiti, pea ko ʻene ʻalu ia. ʻA ia ko e tokolahi e kau ʻIkale Tahi, ko e meʻa ia ʻoku nau fiemaʻu. Meʻa ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke fai ai e kōmiti ʻo nau ʻikai ke femahinoʻaki fēfē, pea ʻoange meʻa ko ē naʻe ʻai, ko e meʻa ia ʻikai ke fai ai ʻa fiefia pea ko e tupu ai. Ko e meʻa ia ko kiate au ia, ʻoku ou manatuʻi e meʻa taha. Ko e taha naʻa mau folau atu ki Haʻamoa pea ko e pule ko Nōpele Fakafanua kuo mamaʻo. Pea sio ʻa Nōpele Fakafanua ki he anga e nofo. ʻOku ʻikai ke kakato atu ko e tokotaha ko e sū ʻoku ʻikai ke sai, pea ko e teunga, mo e teunga fakamāsino. Pea ʻoku fai ʻa Fakafanua ʻi he anga ʻemau fetakai. Mau ʻalu ki Haʻamoa, tau atu pē mautolu ia, puna ʻa Fakafanua ia ki Pagopago. Tamai mou, teuteu tau vaʻinga ka ʻalu ʻo feinga ʻemau sēniti. Ko e fevahevahe pē ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Fakafanua. Ngāue lelei naʻa ne fai. Naʻe haʻu e tangata pea mo e sēniti lelei. Mei he kiʻi kau Tonga pē ko ē ʻi Pagopago. ʻO vahe leva ia. ʻO lava maʻu ange vahe ko ia he kiʻi sēniti naʻe maʻu ko eni mei he kōmiti. ʻO fiefia tamaiki pea sai mo e vaʻinga ia mo e meʻa kehekehe. Ka ko e ʻuhinga, ko e tokoni ʻa e houʻeiki. Ko e taha ko e fokotuʻu ia ʻaku. Ko e fokotuʻu, ʻoku ou tui au ia ko e tamaiki ko ē ʻi muli ʻoku nau fie fakafofongaʻi e fonua. Ka ko e taimi lahi foki, pe kuo aʻu ki ai ʻa e fetuʻutaki ia pe ʻikai. Ko e pē faʻahinga ʻoku tāketi ki ai ʻa e coach pea mo e kau tama ko ia. Ka kiate au, ko e meʻa mahuʻinga ke ʻi ai ha tokotaha, kapau ʻa houʻeiki ʻe folau pea mo ha tokotaha kōmiti. Ko e lisi ko ē kakai kātoa ko ē ʻoku available ko ē ke vaʻinga maʻa e ʻIkale Tahi, naʻe ʻosi tau fakafonua nautolu he ngaahi feituʻu kehekehe. Pe ko e contract ʻoku sai ʻenau vaʻinga pe ʻoku maʻu hanau lēkooti lelei. ʻOku ngalingali ʻoku available ke hū ki he ʻOlopeleki, ki he ʻIkale Tahi. Kiate au, ʻoku ou fakaʻamu ange naʻe ʻalu ha toko taha pe toko ua ʻi he tuʻunga ko ia. Tukituki atu ki he tokotaha ko ia, hū atu talanoa mo e fāmili, ʻoku ʻi ai e hoa mo e fānau. ʻO kole ange pe available ke tau maʻa Tonga. ʻIkai ke tui au ia ʻe ha taha ʻe pehē mai ʻikai. Te nau fuʻu fiemaʻu ke ō mai. Ka kiate au, ʻoku mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo value ʻetau kau vaʻinga ʻi muli. Mo e feituʻu kehe ʻoku nau ʻi ai mo e fānau. ʻO aʻu atu ki ai. Ka ʻoua ʻe send atu pē ʻa e email ʻo talaange ai. Ko ia. Ko e meʻa ni kapau ʻoku ke fie kau ai pea ke fetuʻutaki mai. ʻOku lahi e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fiemaʻu ke nau talanoa ki ai. Moʻoni. Pea ko e kau pule ena ʻoku ʻi ai te nau hanga ngaahi hoa, te nau loto lelei nautolu ki ai. Pea anga pē ʻeku fokotuʻu ʻaku ia. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou fie lave ki ai. Peseti, ʻoku ke ʻomi e meʻa mahuʻinga fakaʻuliʻulia. Ko e toa tu toa. Ko e tukituki atu e taha e houʻeiki fonua mo ha fakafofonga. ʻOku ke faingamālie ke vaʻinga maʻa Tonga. ʻIkai ha taha ʻe toe ʻikai mai. Pea sio ki he kiʻi fāmili. Ko e paʻanga ia ʻaho ni, faingofua e paʻanga ia. Ko ʻene sai ko e feʻauhi ia, fiu tautolu tānaki e paʻanga. Mālō ʻaupito ia. ʻIo, Nili, tau toki vilo atu pē, kiʻi taki miniti pē. ʻIkai, ko e kiʻi toe tānaki atu pē, kole pē ke hūfanga pē fakatapu ʻo Sāpaki. Mahalo ʻoku mahuʻinga ʻaupito e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Peseti. Moʻoni. Ko e founga ko ē ʻoku ou ʻiloʻi naʻe faʻa fakahoko ʻaki ko ē fili ko ē ʻū timi, taimi naʻa ku kei fakakaungātāmaki ai he meʻa, he ngāue ko eni he ʻōfisi. Ko e ongoongo, maʻu mai pē ha hingoa ha tama mei ha feituʻu vaʻinga lelei, pea kole ke ʻomai ʻene kiʻi, hangē pē ha kiʻi tohi fakamoʻoni ako. Ē? Kole pē kia nautolu ke mai, mo tala atu e ngaahi faingamālie ko ē ʻoku maʻu, pea nau toki fili ai pē nautolu pe te nau tali pe ʻikai. Ko e meʻa ko eni lave ki ai ʻa Peseti, toko naʻe ʻi ai e kiʻi timi naʻa nau lele mo ia. Pea ne u kiʻi faingataʻaʻia ai koeʻuhi ne hoko mai mātuʻa ia fakaʻekeʻeke au. ʻA ia ko e fakaʻekeʻeke ia fekauʻaki, felāveʻi ia mo e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Peseti, ʻikai ke nau falala mai kia tautolu. Ka meʻa ʻoku mou ʻomai ʻo ʻave ki tamasiʻi, ko e fiha ange ki ai. Ka naʻa ku ongoʻi ʻoku ou kiʻi moʻutāfuʻua, pea u kole fakamolemole ange pē kia naua, kātaki fakamolemole. Ke ʻomai pē haʻana tali. Naʻa loto ke haʻu ʻena kiʻi foha ke mau ō pe te u toe ʻalu au ki ha feituʻu kehe. Ka ko e meʻa pē naʻa ku fakahā ange kia naua ke na falala mai kia au. Pea na fakaiku pē ʻo mau ō. Pea ko e kiʻi motuʻa ʻe taha, ne kiʻi faingamālie ne hū ki he ʻOlopeleki, he kiʻi timi ko ē naʻa mau lele ko ia. Ka ʻoku ou poupou au ki he meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻa Peseti, ʻoku totonu ke tau ō ʻo feʻiloaki, ʻikai ko e fānau pē, ka ko e mātuʻa, ko e fānau ko eni, ʻoku fakafalala ki ai e ngaahi meʻa fāmili. Fakafāmili lahi. Ko ia ʻoku ou poupou ai pē ki he meʻa naʻe lave ki ai ʻa Peseti mo. Mālō. Kole pē ki he kau tama ko eni ʻoku nau fai e fatongia ko ia ke nau toe kiʻi feinga ange ke nau femahinoʻaki ange mo aʻu ki he fāmili. ʻIkai ngata pē kau vaʻinga. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē ʻoku. Mālō, mālō, Nili, e poupou e, ko e ʻīsiu ko eni ʻoku hake, ko e fiemaʻu ke tau aʻu tonu ki he loto fale ko ia. Kakai houʻeiki fonua, mo e kakai falalaʻanga. Tau talanoa vave pē taimi, taimi lelei pē tafu. Soane, e kiʻi, ngaahi meʻa ʻe ua ʻoku ou fie tānaki atu, ʻIo. Naʻa ku lele mai ki heni he 2011. Ko e ʻai ke u fou ki Nuʻusila ki he, naʻe lolotonga World Cup. Pea u teuteu ko eni ko ē ke tau tau mo Falanisē ʻi he efiafi ko ia. Pea u talaange ki hoku matāpule, tau ange ʻo kumi ha fale kalapu ke ta sio tokolahi. Ko ia. ʻO iku foki ʻo tau mālohi. Ka ko e poini ʻoku ou fie ʻohake ʻe Taimifolau. Ko ia. Ko e fairness ko ē ʻa e vaʻinga ki he tamaiki. Manatuʻi everybody look ke kau he timi tau fakafonua. Ē. Ko e taimi ko ē naʻe tau ai e timi pea mo Falanisē, Naʻe tokolahi fonu e fuʻu fale kalapu. Pea naʻe ʻi ai e ʻū lea ʻoku pehē, masiʻi, ko ʻetau tamasiʻi ʻatautolu lōkolo heni ʻoku sai ange ia meʻa. Ē? Ko ia. Faʻahinga, ko e poini pehē, ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai, ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻomai ai ke nau trial, pe ko e hā ha kiʻi foʻi, ʻa tautautefito ki he World Cup, ʻoku ongoʻi leva he tamaiki vaʻinga Tonga ni, ʻoku fair e meʻa kātoa kia nautolu. Pea hangē ko e lau ʻa e faifekau, ʻoku totonu ke ʻoange sēniti pau. Pea kapau ʻe ʻikai ke tali he tamaiki, kuo ʻosi fair pē kia nautolu. Mālō Soane Fotulele, tau afe he foʻi poini mahuʻinga ko eni Fotulele. Fiemaʻu ke fai femahinoʻaki. Ko e paʻanga ia ʻoku lahi pē paʻanga ia. Maʻu pē ia. Ka ko e sai ko ē ʻetau fokotuʻutuʻu mo hala lelei. Maʻu ia. ʻIo, Sokai. Mālō Taimi. Ko e kiʻi fakakaukau hake pē ʻaku. Hangehangē ko e fai pōtalanoa ko eni ke toe fakaleleiʻi ange ʻi Kaletahi. ʻOku ʻi ai nai ha, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, ʻoku tau pehē ko e pē faha mafuli. Ko ia. ʻE toe sai ange, ko e ʻuhinga ko e ʻeke ia. Ko ia. ʻA e tau pehē kapau pehē ko e coaching mo e poate mo e meʻa. Kapau faha fokotuʻutuʻu. Meʻa mahuʻinga ia taha. Ko ia. ʻUhinga ke tau, ke faha tokanga ki ai. Naʻa ku sai ange pē tokotaha ʻoku tau ʻiloʻi, he tokotaha ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi. Mālō, mālō, Tōpuaka, ko e fehuʻi ko ena ʻoku toi pē mei he tuʻa matapā. Pea ʻoku moʻoni e lea ko ena ʻoku sai ange tēvolo ʻoku tau sio ki ai. ʻOku e fokotuʻutuʻu. Pea ke mou meaʻi, pea meaʻi ka, ko e fokotuʻutuʻu, ko e faiako ko e Crusader. ʻOku tau puke mai. ʻAve he Fisi, ʻa e tula, ʻa e tokoni faiako Crusader. Pea ʻoku ʻi ai mo e konga e kau faiako foueti tautoʻa ʻa e Crusader. Pea ko e mahuʻinga taha ko e coaching staff ʻoku haʻu toko valu. Pea ko e tama trainer ko e mahuʻinga taha, ko e tama trainer ʻoku lolotonga ʻi Siapani. ʻA ia ko e, naʻe haʻu ʻa ʻAfilika he foʻi World Cup ʻe ua ko e tama ko eni. Pea ʻoku loto lelei e tama ke haʻu ia, ke ʻave ʻa Tonga ni he World Cup. He manatuʻi faiako kalapu pē ia. Pea ko e tama faiako tautoʻa, ko e tama faiako tautoʻa, ko e ngalo tahi hingoa, ko Konga Tonga. Naʻe senitā he ʻOlopeleki, ʻoku faiako mo ia ʻi Nuʻusila. ʻOku loto mo ia ke haʻu. Ko e anga ia e fokotuʻutuʻu, ʻa e fehuʻi ko ē ʻoku fai. Ko e hā e lelei ko ē ʻoku tau sio ki ai. Ko e meʻa ʻe toe lelei ange ai. Pea ko e fakakaukau ia, ʻe toe haʻu e tamaiki lelei ia. Ko e, ʻi ai ʻū pole ia ʻoku kau e tama ko eni ko Teita Havili. Tau sio atu heʻene vaʻinga ko eni he Super Toe, fit, he's available for Tonga. Kapau ko e fokotuʻutuʻu eni e kau tama ko eni. Pea ʻoku kei pehē pē ʻa e talanoa ko eni ko Graham Henry, naʻa na tohi mai foki mo Wayne Smith. Pea ʻikai ke tau tali. Pea naʻe toe fai fokotuʻutuʻu kia Graham Henry. Lolotonga ʻetau fokotuʻutuʻu ki ai, ʻave he ʻOlopeleki. Toe foki siana ki he ʻOlopeleki. ʻO fai faleʻi meʻa. Ka ko e fokotuʻutuʻu ia ʻe Motuʻapuaka. Tau talanoa maʻa pē pea fofola pē he tēpile. Naʻa ku lelei ange tēvolo ʻoku tau sio ki ai. Pe ko e tēvolo ko ē. Ka ko e meʻa ko ē ki he meʻa fakasēniti ʻoku ʻi ai e talanoa melie ia. Lava e package ia ko ia. Pea kapau ʻe lava ha tamaiki lelei ko e fananga pē eni. Te tau ʻoange meʻa lelei ki he tamaiki. Ke nau fakafofongaʻi e fonua. Ko e mahalo ko e kiʻi tali pē, ko e fai AGM, fakataha lahi fakataʻu ʻa e Poate ʻAkapulu. Ko e ʻosi eni e taʻu ʻe tolu te ke fakataha lahi fakataʻu. ʻOku fai he Mōnite. ʻA ia ʻoku ou lolotonga teuteu. Pea ʻoku mau ngāue mo ʻAisea, CEO e meʻa. Ke fai fokotuʻutuʻu, ke fiemaʻu ke fai he vave taha. ʻAho Mōnite, ʻaho tolu. ʻAho fai efiafi. ʻE ʻi ai e ngaahi kau fakafofonga, ngaahi kalapu, mo e ʻū fokotuʻutuʻu ʻoku fai. Pea ʻave ki ai mo e ʻū fokotuʻu ko eni, pea kuo pau ke tau tali tautolu e fakataha lahi fakataʻu, ko e konisitūtone ia. ʻIa, ʻosi eni e taʻu ʻe tolu te ke fakataha. ʻOku tau fakaʻamu pē ke fakataha lelei, tau sio ka hoko atu, pea kapau ko e fokotuʻutuʻu eni, mo e fokotuʻutuʻu foʻou, kuo pau ke ʻi ai e paʻanga ia. Pea tau hiki hake he sitepu hoko, maʻu mai ʻe Fisi e tula e faiako tokoni ko ē Crusader. Ka ʻoku tau piki tautolu he ia Ben. ʻOku tali lelei ʻoku loto ki ai mo ʻene ʻOsi maʻu mo ʻenei. Pea ʻoku tuʻu tafaʻaki pē pea mo Graham Henry ke poupou mai ki Tonga ni. Mo Wayne Smith. Mālō. ʻIo. ʻE, tangataʻeiki faifekau, te ke fakaʻosi pē pea fai pē ʻetau fāmili ʻo fakamālō atu pē ki he kakai, ʻikai ke tau mai ʻo poupou ki ha lelei. Pea mālō e akonaki lelei fakaʻuliʻulia. Tau mai pē ʻe Motuʻapuaka ke ʻomai pē koe ʻoku ke lea hangatonu. Pea ʻoku ke akonaki lelei ʻaupito. Sai ia ki he fonua. Sai ki heʻetau fānau. ʻE meʻa, tau ʻilo lelei ʻe naʻa tau maʻu e melie ʻakapulu pea tau fiefia ai mo hotau ngaahi fāmili. Mālō faifekau. ʻIo. Fakaʻamu pē fakamālō, Taimifolau. Mo e kau tangata he maʻu e faingamālie ke tau fai e talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ko haʻatau valoki. Ka ko ʻetau poupou pē ki ha meʻa ʻe langa hake ai ʻa e maʻimoa ʻakapulu ʻi hotau fonua. Pea moʻoni pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, mou māʻoniʻoni. Tau fakaʻamu pē he langa te tau fai ke maʻa ʻi he tapa kotoa pē, ka ʻoku tau fetuʻutaki ki he tamaiki vaʻinga. Pea tau fai hotau fatongia, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke nau kau mai. Pea pehē pē ki he taha kotoa pē te tau fetuʻutaki ai, ʻoku mahuʻinga pē ke te fakahoko mai pē ke tau hanga ʻo laveʻi koeʻuhi ke lelei e meʻa kotoa pē ʻoku tau fetuʻutaki ai koeʻuhi kae lava langa hake ʻetau maʻimoa. Pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻaupito ki he kakai mamahiʻi mo mateakiʻi ʻa e ʻakapulu e fonua hoʻomou meʻa mai. Pea ʻoku mau kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakakaukau ia ʻoku ʻikai ke tatau mo feʻunga mo hoʻomou meʻa mai. Ko e anga pē eni ia ʻemau fakakaukau ki heʻetau ʻakapulu, ko e maʻimoa ʻa e hau e fonua mo e fonua ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mālō. Meʻa ʻoku aʻusia ʻe he tangata ʻoku toka ʻafioʻi pē ʻe he ʻAfiona. Moʻoni ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli, pe unga ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Moʻoni mai ʻEiki. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ʻoku ke tokaimaʻananga ʻe hohoi homau loto ke langa ʻa e ʻakapulu pea mo e talēniti ʻemau fānau. ʻIo. Kuo malava pē heʻemau fānau ʻo ikuna ʻi he ngaahi tau ʻoku ʻikai ke mau ʻamanaki ki ai. Mālō. Naʻa mo e tamaiki fefine he netipolo, mo e ʻū malaʻe kehekehe ʻoku malava pē, koeʻuhi pē ko e kau ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi. Ko ʻemau fakaʻamu pē ia ʻe ʻOtua he langa ʻoku mau fai, he talanoa ʻoku mau fai, ke kau mai pē ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Ko hoʻo kau mai te mau malava ai ke fakalaka ki muʻa mei he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, koeʻuhi ko koe ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mālō. Mau foaki atu pē ʻa e polokalama ni, fakataha mo e ngaahi fakakaukau kuo fokotuʻu, tuku pē ke langilangiʻia e ʻAfiona. Pea hoko ia ko e tāpuaki maʻa e fonua. Mau foaki atu pē kimautolu neongo ʻemau taʻataʻa, mau kole eni ʻi he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, mo e feohi Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ʻo naʻa hili ka fai pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku ke tau mavava.